Даьла раьза хилва, беркате моттиг хилда, акхар дигар гаргало хилда. Я Ахьмад да тхо, цхьа вагӀаш ва, дика саг ва Ахьмад. Довз дукха ха я тхо. Даьла раьза хилва, беркате вагӀа хилда, цхьа ма хилда, цхьа дигар хилда. Вахалда. Даьла раьза хилва, маьрша вахалда. Бакъдар аьлча, дика хьийгад, чӀоагӀа дика хьийгад. Устагӏа болча бовзар баши. Устагӏа болча бовзар. Ший цӀен-да, укх цӀен-да, ер ва чам болаш. И тоху устагӏа болаш. Укхо фу ду хой хьона? Наоборот, ахча юхатела наха. Ахча ер дӀателаш лахь. Ахча чӀоагӀа ва ер. Дала ший иман долаш беркате. Беркате иргал даккхийнах сайр дара, Дала яху ахал юкъе даккхаш, хани хьадуя. Я барт цхьа, барт цхьа, сотта бусалба я хьай.